Ditimbang baiak buruaknyo. Salah saketek mangko ka bedo. Jan harok bareh ka manjadi nasi. Iduik ko maukuah. Alun tamakan lah taraso. Alun takilek lah takalam. Inok-i elok-elok sabalun malangkah. Tiok jalan baragam batu. Tiok urang baragam parangai. Dipilah, diukuah. Alam takambang jadi guru. Panjul! Bang Panjul! Kagiah bos. Jul, mano lu? Bos. Bara customer Pek dang utang? Anam urang, Bos. Duo urang bon. Maklumlah pagawai swasta, jadi bisuak usahoan lai, Bos. Untuak ari ko, usahoan samaksimal mungkin lah, Bos. Tu iyo tu. Salut den mancaliak. Ang tambah sabanyak-banyaknyo, ang palueh wilayah awak ko. Jan sampai urang manguasai. Lai tahu urang tu? Siap, Bos. Sanang den mancaliak ang tu. Yo, Bos. Mantap. Ko tasnyo, Ni. Kasih, Bang. Ni ndak baa abang, Bang? Ndak baa, Ni. Hati-hati, Ni, kalau jalan surang. Takuiknyo ado urang baniaik jahek ka Uni beko. Yo, jan Uni le, Bang. Namo awak Mona, Bang. Ambo Malik dari kampuang. Nio mancari karajo di Padang ko. Di ma kiro-kiro ado lowongan? Deh, di Padang mancari karajo? Jaleh di Padang ko payah cari karajo. Yeh, mano iko se lah, Bang. Mintak Mona nomor HP Abang, jadi kalau ado lowongan, lowongan karajo, bisa Mona kabakan ka Abang. Jadi, kaba Mona. Bara nomor HP Mona? 08. Hah? 12. Ambo miss call tadi. Iyo, tadi. Masuak, Mona? Lai, lai, Bang. Itu nomor ambo, Mona. Malik yo, tulis. Oke, Bang, nak beko kalau ado lowongan, beko nak kabakan Bang yo. Jadi, makasih banyak, Mona. Basaba se, Bang. Bang, makasih banyak yo, Bang. Elok-elok yo, Bang. Deh, di ma lah paja jangak, lamo bana tibo ai. Di ma kau jangak? Oi jangak, dari ma se kau lamo bana? Kau lah tibo den di kau ko. Iyo, lamo bana kau, capek lah dek kau, umpan den nan sakau dek kau. Ih, sok cantik kau nampak dek den. Eh, capek lah barang tu, ah. Lai barang ko nyo, ah. Nampak dek urang, capek lah. Sok cantik nampak dek den. Kurus. Makau. Barang di kau, ah. Ko barang lah den agiah, tolong kau mambayia cash, jadi jaleh di kau. Ha, patang ko kau lah perai den agiah, kini ko kau mambayia. Eh, tanang lah kau jangak. Tunggu lu, 3 hari lai kiriman den tibo dek kau mah, den transfer dek kau, masih nomor rekening lamo kan? Ado kau sabuik jangak, aku nan jangak lai jaleh di kau. Dasar kuruih, sok cantik kau. Makasih yo jangak deh, kau bana kawan den, sanang lah kau bisa den transfer ka kau deh. Perluasan daerah akan perluas untuk customer-customer, pemakai-pemakai baru. Lah pastian sudah lah itu. Mungkin yang tagihan agak macet, si Matt, si Jeremy, gampang. Iyo kan, Boy, ke? Iyo, batua, Bos. Ba, Bos. Kalau untuak si Jeremy, ndak baa agiah barang doh. Tapi kalau si Medi, jan agiah dulu. Kalau masalah si Medi tu mah, Bos, aman tu. Si Medi tu se cupu. Kalau kiro-kiro ndak ka salasai dang, bia kalian turun tangan. Bia nyo abisi dek kalian si Medi tu. Salasai di kami tu nyo, Bos, ah. Iyo kan, Jo? Aman. Ndak perlu si kalian untuk menyelesaikan masalah kami. Pokoknya masalah kami yang menyelesaikan, kami yang beres semuanya. Bos tanang, aman. Pokoknya barang-barang tagihan selesai. Oke, Boy, ke? Oke. Oke, oke, oke. Nah, itu doh. Rokok ndak ado jalan. Apo salah rokok lah? Si bos. Tek, rokok, Tek. Rokok, Bang. Oi, rata. Pokoknyo aman, Bos. Untuk pemakai baru, bia kami yang manyelesaikan samo Boy ke. Sudah rokok tu lo. Ah, Boy ke rokok ah. Untuk rencana ke depan, ba, Bos? Pokoknyo, misi nan tadi tu, ang amanan sudah lah, yo. Den yakin ang bisa, tanpa sakali ang. Den mangarti ang. Kalau dak, tumbuang tu mah, kalau dak salasai dang. Bang Jul. Siko kiro tupai. Amak lagi informasi jaleh-jaleh. Iyo. Tupai. Banyak kan? Ado barang, Bang? Barang ado. Ka bautang atau bayia barang? Utang, utang. Paralu bana. Paralu bana. Alah gajian yang tapi bautang, nyo bautang tu dak pernah tingga urang lah. Alasan, alasan, alasan. Patang model tu lo, patang model tu lo, liak. Ma tanah? B. Wah. Buliah cubo, Bang? Bisuak jan lupo bayia, nak. Utang ang lah banyak. Dah jaleh, dang. Kok lupo bayia utang bisuak, karampang den karek. Adi tu, Bang, aman tu. Ko tender maledak, ko bayia ko. Awak ado proyek gadang ini. Kalau gajian ini, awak bayia utang ini, Bang. Utang ka den banyak. Ko kalau apo, ko tender maledak, agiah. Lai jaleh dang, ah? Panjul. Barusan ang di Panjul, nyawa ilang. Janji ang ditepati lah. Iyo, Bang, sip, sip. Iko tepati janji, Bang. Aden picayo, Kang. Ingek janji ang. Batua bana ni. Jadi, jadi. Lah, ingek janji ang lah. Barang jan sampai ang nak ingkari janji. Tupai! Tupai! Ado barang, Jul? Barang kecek ang. Pitih ang se alun ado agiah ang lai. Kalau soal pitih, tanang tu, beko tarimo gaji di awal bulan ko den bayia soal utang lain tu. Kini den paralu bana lu ko ah. Lah mandingin badan den ah. Usah banyak kecek ang lah, tupai. Iyo, bisuak den bayia bulan. Usah banyak kecek ang. Ah, jan pulang ko diko, Bang Panjul. Ah, den bayia bisuak. Iyo lah. Ajak bacakak, Bang Panjul, Bang. Makasih ya, Bang. Makasih, sanak. Kalau ndak kami tadi, sampai mati kami baduo tadi, Bang. Ni, Bang. Jadi, manga caritonyo tadi tu, Bang? Carito uduik di Padang ko bak cando utan. Sia nan kuaik inyo manang. Awak panjul, sanak. Panggia sajo awak Malik, Bang. Eh, ndak usah, Bang, Bang, Bang. Panggia sajo namo awak Panjul. Yo, Jul. Ah, manga kamari, sanak? Awak dari kampuang, Jul. Nio mancari paruntungan lah di Padang, Jul. Cari karajo. Aduh, cari karajo di Padang, sadiah. Salah sanak ka Padang. Padang ko kareh. Lah ado tampek tingga? Alun, Jul. Karajo alun, tampek tingga alun ado lai? Alun. Tingga se lah di rumah awak inyo. Adeh, ko manjangak se taruih ah. Bia se lah nyo gagah dek kau, Bang. Bang. Yo, yo, Bang, tingga se lah di rumah kami. Kalau namo sanak, ikuik se awak kini lah. Aduh, bos. Halo, Bos. Bang Bos. Kaba baiak, kaba buruak? Kaba buruak, Bos. Si Met ndak namuah bayia tagiahan, Bos. Lah dicubo, marasai, Bos. Hebatnyo basilek. Marasai awak baduo. Lawan. Agak. Bos. Bos. Binatang kalian, saudara. Bos, jan berang-berang ko, Bos. Kami lamah jantuang kami mandanga berang-berang ko, Bos. Ah, ndak talok di kami doh. Kami mancubo malawan si Met tu, Bos. Emang santiang nyo silek, Bos. Sampai takangkang keke di Bos, cabiak sarawa keke. Untuang ado Uda Malik ko tadi, ah. Uda nan ganteng ko mah, Bos. Itu manyalamaik kami baduo. Liang, rokok, Liang. Bos nak tahu sejarah? Sejarah mungkin berulang mah, Bos. Jan tabana bibia Bos mancaliak kami ko. Malik. Dari ma? Dari kampuang, nio mancari karajo ka Padang, Bos. Bos. Bisuak ang mulai manjadi anak buah Jarot. Siap, Bos. Dek a kamu, Dek? Baa kok bisa kayak iko bana? Misi gagal, Kak. Deh, tu baa caro ko barang lah tapasan nah.